Paharpur area ni Korjoram para hingnaima wo tongnai keha chini atoi, bung bari khe ye raohya klái ye cancer biaram mai yag ye tini lasing ye pho hammaimo sal kroi khe snam ye lalimai ya ong ye tong ou. Rangkhau poicha je tongmo pah ha, pailai pai ha, abo dei khe kaya bai chuh ya khe ongsouhmo ni baoh panda wo khe ye si ye tong pho no hospital kaham wo tuinang mai ya, akhe rangkhau poicha sphái ye tre bini biaram wo saohthaih mai ya khe ye onglai ye tong ha nouhsingkho ni brouh rao. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo no tini yo nrao ni buskang wo lache pho pai ya, kre pho pai ya khe ye social media wo phai ye brao nangkhruhma rao saing ye ma tong ou bini mta song, akhe abo dei khe ye no bini cancer biaram no snam naima ni baoh panda wo no joto nai ye tongnai rao ni baoh panda wo khoha khonoi pho nangkhruhma de maija no hing ye brao phu pate ye saing ye tong ou. Nrao je nangkhruh mchu ye tongnai rao tongmi ha sing khe screen wo QR code ri ye tong ou, aboro nrao scan khe ye je yakchuhmo dei online dei nrao nangkhruh ye rimai nai brao ni baoh panda wo. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo tre boro chung sa ye tha sing khe, bari khe khatungsung ha bsai pho kroi, akhe bsayouh no lekha phrung ye toimo rao pho no phrunglai mai ya khe ye nouh wo rung ye no nailai ma tong ha, lekha porinai pho pori mai ya, akhe nouh wo tong ye tongnai pho no kraoh kaham mai ya khe ye brao taoh lasing ye thaohkchuimo kraohlai ya khe ye onglai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao ni buskang wo tini ma sakhruhmo le bo se, nrao je maimo ni jora wo nuhsao ye tongmi ha sing khe, bo video no nuhsao ye tongmi ha sing khe nrao rangkhau poicha ni lama dei yo je khauba mai nai khauba, khauchi mai nai khauchi, abo dei khe pho no nangkhruhlaigra di hing ye nrao joto no pho no ma siri phi song ha. Akhe tre bo video no pho no bang bang khe nrao share khe ye tre brouh no pho no siri lai di, abo ha sing khe se brao ni nangkhruhma tre bau mai nai, akhe bini biaram pho no ham ye bahcha mai nai hing ye asa khe ou. Khe abo ni baoh panda wo tre boro asuh kau gbangma sasi ya. Nrao joto suh details rao le video wo se nai ye naisdi, bini mmung, para, joto suh tre je nangmo details, abo no ang boro sa ye tre video klauma khe ye tong ya mani khe ye nrao nailai ye nai di, pah ha video no paisouh ri ye. Ang de. Nini para mung bai nini mung no? Aini mung khe bu Nasiram yag ou. Bo rugi klái tongnaima. Nini mung? O, aini mung khe Nasiram. Khe nini para mung khe? Para mung khe Korjoram para. Acha, hing khe tini yo nang media dei khe kau kchaih ni himba rao no sa sakhouh khnari mai khe ham nai. Buktui dei ba kau kma no nang media dei khe, bini dei khe sa kau kchaih ni himba rao choungphimo. Nang la hingmo no. O, akhe chung la hingjamo khe saohbu je khejamai thing sa sinoi, pouhsa tausa je tongjamo struh ye kheja ha. Nouhkhong manoi pho maha pho kroi ja kha. Hing khe bini khe bsai bsa bu kroi ja. Randi. Khe bsa mkhunoi tong ou, bsa broi. Abo pho hayouh thanngmo kchalma para. Khe brang pho naiphai mai ya. Bini bsa rao? Bini bsa rao. Hing khe maha steh tong ou. Bo khe lekha wo bo Khormulong ADC yo phrung tong jamo. Taoh wo nouhchaih pore jamo, je tuinang mai yang tha, je bo ma kláimo khe. Emne kma brekhe ma rugi rao mai ye klái phi mi? Rugi khe, prothomo chung bung bini usa tausa phakmoih ja ye Udaipur wo nairi ha, private khe ye. Udaipur nairi ha, aro CT scan khe ha, endoscopy khe ha, sonography khe ha, bini kof porikha, hing khe abo gongna thui porikha la ye, udo Udaipur ni doctor khe TB hing sa tha. Bo rugi le hing khe, taoh wo klái ye tongmo je aibi nouh ye kláiphaimo le bsa mas rao kaham sa? Emne bo rugi ba phaimo khe 5 mas tei kaham. Khe first le, mtui yo ongsa phai mi klái bo rugi le? First yo pho gongna wo no. Phar pho steh ha ong tong khou. Abo no tai samo Udaipur wo tuinang ye nairi ha, TB hing brang khe sa tha ha. TB rung hing ye je doctor rao khe bo no sa. Hing khe aboro wo operation khe di hing ou doctor khe. Hing khe jang kláinai khe kri ou. Ang khe bini mta. Houhgra ja no. Ta nung khe je bo kláinai ni mta houhgra? Mta houhgra. Hing khe ang pho para pho kchalma ja no. Abo ong khe, bung khe ang le ata, ang le kri ou. Hing khe jepho operation khe yama zaga thanngphi nai ra na. Hing khe Agartala wo Apanya wo tuinang ha. Tuinang khe aro tuinang nairilai nai ba, aro pho aboro ni je report wo phnuh ha, abo doctor no pho. Phnuh ye brao pho, arpho se brao pho CT scan khe ha. Hing khe sonography khe di hing ou. Sonography rao khe khe nang ya, rang le joma ri paimo. Arpho karo bo waiha bai joma ma ri mle. Hing khe abo kof porikha, abrang pho TB hing thanng ha. Hing khe TB hing thanng khe, TB ni bthi chálai ha, Sorkar dei no tei bini thi chálai ha ro chini Dekpin sari doctor bo orjung bai chálai ha. Ajan mthi taoh pho mthi tong ou. 3 mas mthi chá ha. 3 mas. Mthi le, mthi chámo le Bonajit thi de doctor thi de? Doctor thi khe sorkari thi free maimo na. Abo chá ha 3 mas chári, chári, abo toru, chári, toru se abo rugi se. Abo mthi chári tre toru. Toru. Hing khe ro Sanjit Tripura ni thing yo, Omorpur wo, akhe barao khe brao pho samo ba, borjong pho samo ba, thani doctor tnang phnuh di. Khe bung no waitham tnang phnuh mi kau kroi, chá chá di ham nai. Akhe ajani report bai ba brao pho. Are mo hing tong ou, hing khe taoh last wo bini thing no tnang phi ou. 4 din boro borti tong ha Omorpur wo. Omorpur wo? Omorpur 4 din borti. Hing khe taoh bo nini nahanao ni mmung le ma klái? Bini sningmung rao pho sasa khe. O, bo khe Thaohsouh Rung hing yag ou bini mmung khe. Taoh bo nini nahanao ni mmung kláinai khe, je taoh wo klái ye tongnai khe bung khe Thaohsouh Rung. Thaohsouh Rung. Khe je bo ni je taoh bo para ni panchayat rao le si de si phi nung le? Si ou khe. Boro je, boro ni panchayat rao sa sakhnari kha, boro ni thana rao, nrao ni sub division rao pho sa, je nung simo ni dei yo. Abo khe, abo bini tongga di. Abo khe bini rugi khe ang sapai mai ya kho le, chung doctor kláimo. Khe TB bthi chári lai tor ong khe, abo Sanjit Tripura ni thing no chung Omorpur wo borti tong ha. Waibroi klái ha bung bai khe, abo last bai khe waibroi. Khe aro hobbroi sina ha. Asa khe bung Udaipur refer ha, Tepania wo. Khe Tepania wo refer ba, jokhon khe abo bung purbe prothom ne nangmo doctor no khroh ong le onglai ha. Khroh onglai khe, hai nang kma TB bthi chári ang phi. Bekhe kau, hing khe chung pho khe TB bthi pah rung khlai khaoh bini. Abo je bini report lekha rao pah phnuh kha ha na khe. Akhe bung khe sa tha no kha hornoi la ruh ou bung. Asa khe bung sa ou, jepho ro aini thing khe, ro khe bthi rao pho kái ya, hing khe manoi rao pho kroi, hing khe no GB yo thanng sti. Hing ye GB refer ha no. Omorpur ni taoh khe GB refer ha. Omorpur khe Udaipur se ri kho, Tepania wo. A Tepania se hornoi chipi. Aro Omorpur ni, Omorpur ba tha kha hing ya khe ajang refer ma sa ha. Waisa ri ya. Bo khe Omorpur khe o Tepania se ri phigra Udaipur wo. Akhe abo prothom wo chung Udaipur ne phi ya de. Je abo doctor no khroh malai phi ya. Aro pho hing malai phi ya. Malai phi ya, bung no borti lasao phi ya. Lasao khe chung no hing ya, nang brekhe TB bthi chá di. Ako bini yak di le chá phi ya, Agartala ni yak di chá phi thanngmo ba chung ba. Hing khe, hai, chári ha sir, 3 mas kha abo bthi chámo. Hing khe bung, ro le chini thing jontro tontro kái ya, jepho GB tnang thanng sti. Hing ye GB refer ha. Aro suh kha matro ajang hoih ha. Hornoi ma thina aro Udaipur. Aro hornoi, Omorpur hobbroi. Hing khe aro GB suh ha, GB suh 11 din, 12 din ka ha. 12 din. Borti 12 din ka khe, matang obo last wo khe, chung matang o operation ma khemo khe bisibar operation ma khe ha. 12 din bsingma wo na. Operation khe ha, operation khe khe bisibar khe Sukurbar, Sonibar khe ong ya. Abo bung doctor naiphai ye, abo khusa phai khe thui mthaohmai ya tha le. Abo operation khemo se. Abo khe bung khe, abo doctor khe, GB ni doctor khe, obo cancer hospital wo refer phi ha ukchi. Sonibar khe. Bisibar ri ha, Sukurbar, Sonibar khe refer ri ha. Hing khe kabo GB bai obo cancer hospital ba besi chal ya le. Arphuh khe gari bai tnang no aro refer ri ukchi aro borti ma khe. Hing khe aro 7 din tong bi ha. 7 din bsingma wo aro CT scan khe bi ha. CT scan Sukurbar no mai ou, abo khe jang, jang khe abo ramo tui bu khaingmai ya tha, tui khaing ha, tui bu klompi roi khaing pho thoipleing ha, kma ha khe, saline khe bo jero Omorpur ni ching ri ya nang mai ya. Omorpur pho ri ya mai ya, Udaipur pho ri ya mai ya, GB pho ri ya mai ya, aro cancer hospital pho ri ya mai ya. Abo khe chung no nijer sir chung no, akhe brang le thanng di hing se le hing ya, arphuh chung khe kerang kho poicha bo kroi ya kha sir chung tma upai ya na. Ayong ta nung no kauthai ma sung phi sinai ha khe ta obo je naha no klái tongnaima ni baoh ye. Nung takhu mkhu lugo no kma kau kchai mchu abo sa khnari khe di. Akhe takhu khulgo no ang kau kchai mchu jamo ba kma jani. Je chini yaktouh phaing tongjamo le chini usa tausa je chung jiga jamo manoi le pailai ja ha. Pailai ja no mungha pho kroi kha ong thanng ha. Hing khe aro ni doctor le chung no thanng sti hing le phari hing le obo siti ri hing le ong ya. Chung aro 7 din, aro GB wo 12 din, aro ni refer akhe aro matang cancer hospital souh khe aro 7 din tong ha. 7 din tong khe chung chánma no omo obosta pho khe kharap klái ja ha. Kma ong ha hing khe, chung city no ma sai ha. Sir chung no city ri sti. Hing khe jang bu khe, jen mai lai a mai bu chámai ya, tui bu nungmai ya thanng khe, abo pipe dei se tol tol ye, chá nungmo tol bai abo tui no wai no khe tol se mali soi. Hing khe abo saline bu ri yag mai ya. Hing khe ang ni bo rangkho poicha bu kroi kha tha. Khe are ong thanng khe, bung no city sai no chung miya khe bo lai ma, chung phaisamo, bo Sukurbar ni sarui khe chung phai ha. Sukur khe Soni, Robi, miya Som tei Mongolbar. Hing khe nouh klái phai ha khe ta abo no bo pipe dei pho ta khe, abo pipe bu tuinang bu skuh mai ya ong tha. Hing khe pipe dei khe bo brekhe bo phung nang na, jepho tol ye lisoi di hingmo no, tei khe phung ye, abo dei tui pho lisoi mai ya, mai pho lisoi mai ya tha. Hing khe boro Dikpi sir ni doctor no ang phone khe ja, brekhe onglai phi ya na, chung na khe ang obosta la nung tha, abo are khe khe yagmo se tui lai ya, mai lai ya tha. Hing khe abo Arjun sao. Hing khe jepho doctor tuinang di. Khe doctor tuinangma khe rang no kroi kha le, apho kroi no tuisama phaimo ba. Abo no tai nung no pho phone ma khemo ang. Asa khe taoh nang paithaohmo wo nai tongnai chini Bru bsa kaham, luku kaham rao no le finally kaukma sokchai choba no se taohsa samai khe hamnai. Akhe abo ni kaukma khe, chung le khe ongja thanng ba bini bsai bsa bu kroi ja khe ang mta pho ang pho maha pho kroi kha khe no chung le snalai ja ha. Je maya deya tongja nang khe, je del tongja nang khe, ski masa pho de, chung chiba ja mai nai hing ye, ang khe masa ja nong ha. Khe tai phuh wo nuhmo le abo matang kudin to chámai ya hing si ou, pho kongthai dra bo pai da te nuhmo le kma. Abo kongthai dei de mali sing phi, ma emne abo bekhe sanai khe abo kongthai dei de, abo pai da te mo. Abo pai li sing khe abo kongthai dei pho de abo emne akhe de chári dei khe ma tong ha kongthai dei. Abo kongthai pai damo. Aro wo sising amo wo aro mbaoh tong ou, taoh phnuh mai ou. Hing khe bo English song torma aboro kaising ye, bo toi no bo bai tol phi ye, mai toi pho sahphi ye bo bai tol ye, bo bai mali sing ye abo pipe no. Abo pipe no, tini khe bondo ong thanng mi, brekhe ba ong thanng, ta khe bo pipe bondo ong khe, bo nano le akhe le gothi ya, bo ekbar ma tol nai. Phung sing khe pipe lai ya ong thanng nai, doctor bai kchaih yagmo ba. Khe tini khe lai ya no ong thanng. Khe ta khe mai pho emne chári mai ya tongnang thim toi phung khai mai ya. Hing khe taoh khe abo mkhu dei ta khe te te, abo ksa kma hamsa phi dong ha, kma dong ha, mkhu dei pho lising phi tongmai yo, abo toi rao pho nungsao phi tongmai ha. Khe sudur kongthai dei se lising ma tong ha. Sudur kongthai dei lising ma tong. Skang poila wo chini media takhu rao no hambai. Hing khe aini mung khe Sanjit Reang. Hing khe ang Paharpur VC ni, taoh chung panchayat wo no tonglai ou. Bo chini panchayat ni under wo no klái ou. Khe taoh bo chini rugi kláinai khe, aibi thaohsouh, aibi no kláilai ou chung pho. Khe tini brang samo ni karon khe bo no, ki nouhkhong bo asi kaja ya ba. Hing khe je tongmo nouh ni usa tausa bo phapai phakmoi ye no nai ja ha ba. Khe rugi to tre se serious serious ong tong ha ba. Hing khe naimai ya no ong tong ha. Abo ong mi joto lugo rao no ba je kha gnang maya gnang, uaingsouh, khasouh ye tongnai rao tong ja khe, je yakchihmo jora pho sisa chubalai mai khe, ta sisa de bo chini rugi no chung phlau ye nailai mai nu hing ye. Bkhangma pho de mairuh jana ni. Mairuh jana hing ye tini chung bo udyog la ye nang no ma sakhlai. Bini mmung no kma phi? Thaohsouh Tui Reang. Thaohsouh Tui Reang. Ma hingmo rao, ma hingmo khe kma? Ma hingmo khe Talai ma hingmo. Khe mne taoh, paithaohmo wo nung bo social media dei khe ma so kau kchaih chung luku rao no taoh waiha kaham khe sa samai khe hamnai. Hambai. Joto bo chini social media through nai tongnai joto takhu khu ba hanong phaiyong rao no bo no keha request ba kabamung ma yaphaih phi ja ou. Chini mkhui yo Thaohsouh Tui Reang, tini bung no operation khe ye mai tui lai ya khe ye bini cancer hing gosit khe mo bai. Khe chung ma bini mta song, bini achaimo rao bu tre khe jamai ya, rangkhou rikhou kroi ja ba. Abo mi otro je chini jonogon hing tongnai rao ba lugu rao hing tongnai rao nang sasi chubamo bai se jodi chuba mai kha hing khe, bo bini rangma pho de mairuh lai ja no hing ye chung pho saohthaih lai ye. Je nuhsa ye khasa tongnai rao. Khasa ye tongnai rao. Akhe baoh ye joto no sisa chubalai mai khe ham ou hing ye. Taoh le media ni madhyome joto chubalai ye, rugi rao pho hamlai phi tongjamo nuhphi ja himba. Khe chung pho ro rangkhou rikhou bu pailai phi ja haba. Khe chini joto jonogon rao no pho bo no kchaih mchu ja se. Hambai. Akhe taoh sisa nang ni bo bisi rao le buktui bisi la sing phi? Bisi khe Paharpur bisi, para hing khe balo no Korjoram para hing ou. Post office rao le buktui mai si phi? Post office pho Paharpur no. Hing khe nang ni PS rao le? PS khe Omorpur, Birganj.